Loke nos a hasi e anunsio aki, moda di bisa, ta pa ilustrá kiko tur a sosodé aña aki i pa mustra kon a tene kuenta ku e retonan ku tin e prioridat di mas haltu. Obviamente, pa loke ta e trabou no a kaba, na mi pone asina. Dus pa loke ta trata 2023, 2024, esaki tambe lo kontinuá. Bo tin renobashon di Post Oscar, bo tin renobashon di Post Tango, ku tambe lo haña su debido atenshon e tempunan nos dilanti. Weer no ta diferente, e skarsedat aki no ta solamente, moda di bisa, pa full e dienst, pero tambe den sierto rangonan, ku tambe ta importante ku bo por yena esei. I p'esei atrobe e opleiding di bevelvoerder asina importante pa bo por perkurá ku e reto ei ta wòrdu surpasá. Pero banda di esei tambe, mi lubidá di menshoná awor, manera ta konosí, tin un klas nobo tambe ta bai kuminsá na Dienst Brandweer. E ta den e fase final awor aki, pa loke ta full e proseso di solisitut. Manera ta konosí, e ta un proseso hopi amplio, ta tene kuenta ku diferente aspekto, bo antecedentenonderzoek, e parti psikológiko, parti di deporte, etc. Dus esaki ta den e fase final pa mas lihé posibel e opleiding aki por start awor aki. Pone asina, di parti di ministerio, sigur ku si, nos tin un bon komunikashon ku sindikato, nos tin bon komunikashon ku management team di brandweer tambe. Mi mester bisa ku aña pasá, ora nos a kuminsá ku e trabou aki, dus mi ta papia di sèptèmber aña pasá, òktober, personalmente, huntu ku sindikato i huntu ku management team, nos a bishitá Post Oscar den e kaso aki i nos a komuniká i papia ku tur e ploegnan. Nos a splika nan kiko e retonan ta, nos a splika nan tambe kiko e situashon finansiero ta i nos a bisa nan ku nos no ta kere ku lo nos por atendé ku tur e diferente puntonan den e mesun aña, mirando e situashon finansiero di pais Aruba. Sin embargo, mi me, i nos a palabrá ku nan ku ora e momento yega, huntu ku nan, huntu ku sindikato, huntu ku management team, lo nos bai disidí kiko ta e prioridatnan di mas grandi. Si ta e trucknan, si ta e materialnan pa nan propio seguridat, moda di bisa blusbakken, si ta parti di opleiding, etc. Sin embargo, mi mester bisa ku tòg nos a konstatá, i mi ta hopi agradesido tambe na mi koleganan minister, pasobra ta den Konseho di Minister e desishon a wòrdu tumá despues ku nos a presentá esaki, pa aloká fondonan adishonal pa Dienst Brandweer Aruba, pa di e forma aki tòg den e mesun aña, dus e promé aña 2022, nos por a atendé ku tur e puntonan aki. Esaki tambe, John, ta mustra bo atrobe e importansia di bo begrotingspost goederen en diensten. Pasobra polítikamente hopi bia ta tres padilanti, si, mester baha goederen en diensten, mester baha esaki, pasobra ta pa e minister, no, no ta pa e ministersnan. Goederen en diensten ta netamente pa invertí den e departamentonan, den e personal ku tin mester di nan materialnan, pa nan por, na promé lugá, brinda seguridat na nos komunidat, pero obvio, mesun importante pa perkurá pa nan propio seguridat.